matapos gumamit ng kidney care. Brad, pangalan po natin at taga saan po tayo? Ako si Marvin Abreya, taga din sa Batangas 42. Naranasan ko talaga na napakasakit ang aking likod. Diyos ko po, pag matutulog ako, di ako makatulog ng ayos. Tapos sinangguni ko din sa kasama ko sa gym. Sabi niya sa akin ay itry ko yung kidney care. Hanggang sa ngayon, yun ang aking ginagamit at napakalaking tulong at nagpapasalamat ako sa kidney care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Programa nga pakangigan ken pakalawlawagan kariti nagdudumang nga issues. Pakangigan kariti programa ti gobyerno apakabenepisyaran ken mangitag ay kariti umili. Dito'y pay ti pakamuan ken pakangagan kariti nagdudumang nga success story ngagbalin a sirmata ti kaduan. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Get ita atuyen ti angkor manyo. Kada kayo amin na sa nga pada papagayam, aldaw iti Martes, Oktubre 13. Idanon mi manen kada kayo iti sabali pa nga bansada iti programa tayo, Sirmata ni Ilocano. Iti nagan ti gobyerno probinsyal, nga idadoluan ti nagaget na singpet na anus, managayat kan managtulong nga gobernador tayo, Gobernador Matthew Marcos Manotok. Ti Communications and Media Office, idadoluan ti Officer in Charge ni Miss Maria Rona Isabel Dawang. Kumablaw ka na kayo ti gobyerno probinsyal, tinaimbag nga oras sa di naman napaset ti lubong, iti ayan nyo. Siyempre, iti kang runaan nga damdamag iti gobyerno probinsyal, saan nga may padanon ka na kayo ti kasapaan nga gundaway, nawan iti kooperasyon ti RPN DCRL Radio, ng matmatunan ni Station Manager Roda Sadjan. Makadwa tayo met iti Master Control ni Engineer Mike Ramos, ti seguridad ti estasyon, babay ni ti paniwanwan ni Mr. Jimmy Castillo. Siyempre, kadwa tayo iti programa tayo Sirmata ni Ilocano, ni kasamang Ronald Domingo. Kumablaw kami amin, kada kayo sa ngapada, iti naimbaga nga oras, iti sa dinuman nga paset ti lubong, iti ayan nyo, good morning, kada iti amin nga day ti probinsya, ti Ilocos Norte, ken iti pagilian tayo nga Pilipinas. Da iti nga ruda kang runaan nga intay insagana nga mapagsasaritaan iti daytoy nga bigat iti Martes. Siyempre, dati update iti COVID-19, iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. So, napintas nga damag, dati tatanapang ng dati napasungadan, iti when dati tatanga bigat, iti programa tayo, kapag dati napintas nga iti padamag, pakaseknan pa lang iti update, dati COVID-19. Kat barbareng, ag tulturian, iti ipipintas, dati damdamag, nga dumandanon, kada kayo iti tunggal kastoy nga bigbigat, babayan ka ritay tata update iti COVID-19 iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. So malaksid iti dati update ti COVID-19 itata nga bigat. Siyempre, may sapay nga napintas nga damag nga pakita nga talagang mangrugrugin iti panangirubwat ti probinsya iti panang sangaili kada itay turista ket itatang aldaw nang narunayin to numalem yuswat iti sabalipay nga pang lukat iti turismo dati panakaisangkat iti libre nga konsyerto iti mismo nga Paway San Junes iti Paway Ilocos Norte. Kaya may isa dahil karitay tatamangi pakita nga agsagsagana iti probinsya ken kasamiten maipakita tayo karitay aday ti kaparanget tayo nga lugar nga nakasaganan ti probinsya tayo nga mga sangaili kadakwada. Ken siyempre, iti daduman to pa nga damdamag, iti gobyerno probinsyal, ipadanon to iti kakadwa tayo iti Communications and Media Office, kang runaan na, ken kasamang Rosita Macalipis, ti Vice Governor's Office, babayan ken kasamang Frances Alegre, ken siyempre, iti tupay damdamag, ipadanon met kada tayo, iti kakadwa tayo, manipuda mismo iti RPN DZRL Radio, iti syudad ti Batak. Ken tatangal daw Martes, siyempre dati trivia nayon nga informasyon ken adal ipadanon to kada tayo ni Apong Glenn. Dagiti padaanan nyo iti panagtultuloy iti programa tayo Sirmata ni Ilocano.
Coffee? Thank you, Eric, pero meron na ako nito eh. Mark Cafe. Ano ba yung Mark Cafe na yan? Ito yung coffee na may sarap pang natural. Ang Marcafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang kapeng may natural na sanggap mula sa pinagsama-samang herbal extract. Kaya para sa kumpletong araw, mag-Marcafe ka na. Marcafe, ang sarap ng natural. Intay man pagyamanan di itinayat amang tartarabay iti daytoy nga aktibidad. Honorable Governor Macho Marcos Manotoc, Province of Ilocos Norte. Honorable Vice Governor Cecilia Araneta Marcos, Province of Ilocos Norte. National Irrigation Administration, Engineer Danilo Gomez, General Manager, San Pablo, San Nicolas, Ilocos Norte. Engineer Pedro Agcawili Jr., Provincial Planning and Development Officer, Province of Ilocos Norte. PNP Solsona, Ilocos Norte and staff, headed by Police Captain Chris Anthony Sorsano, and PNP Curimao and staff, Curimao, Ilocos Norte, headed by Police Lieutenant Medel Periñon, Diyos Unay ti Agnina. Ti Basilica Menor ni San Juan Bautista ti Ili Abadok, awisan na kayo ang makipaset, iti inaldawa pa nakarambak, tinasantua na misa. Kada alas 5 iti malem, babayan ti live streaming ti Facebook page, La Virgen Milagrosa di Badok Coronada. Ti kanayo na panagkikaisayo kada kami sa grapya niyo ti pamendisyon ti Dios. Babayan ti paningibabayet ni La Virgen Milagrosa di Badok, ken ni San Juan Bautista. La Virgen Milagrosa di Badok, ikakaasin na kami. San Juan Bautista, ikakaasin na kami. Umay kayon, ket sa grapen ti grasya, nga ipay ti Diyos kada tayo amin, asa nga pada. Pinaglag tumpay iti nagboda Elizabeth ken Juan, nasamet jay ka na, pagkasara na pagasata. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Programa nga pakangigan ken pakalawlawagan kariti nagdudumang nga issues. Pakangigan kariti programa ti gobyerno a pakabenepisyaran ken mangitag-ay kariti umili. Dito'y pa'y ti pakamuan ken pakangagan kariti nagdudumang nga success story ngagbalin a sirmata ti kaduan. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Ket ita atuyen ti angkor manyo. Siyempre, saan nga kumpleto iti panangkablaw mi kada kayo amin nga sangapada no awan iti pangablaw met kada kayo iti partner ko ni kasamang Ronald Domingo. So kasamang Ronald, good morning. Yes, good morning partner, kasama tayo galing itinarway nga aga dumdumya agbibuyat ti programa tayo si Sirmata ni Ilocano alaket aldaw ti Martes 13 ti mabilang ti bulan ti Oktubre tawen 2020 sa dinuman na paset ti probinsya tayo nyo kasama tayo galing iti agbibuyat ti Facebook live tayo iti na duma-duma nga paset ti lubong ket kablaawan na kayo tinaimbag nga orasyo amin nga sangapada. Okay, kasangwanan ti COVID update gagayem ken kabsat kas gagangay aldaw ti Martes tata ti manggigan tayo ket detoy trivia ni Apong Glenn. Okay, di dayto kun daway hintay pangablaawan ni Apong Glenn. Apong Glenn, naimbag nga bigat mo. Good morning. Good morning. Yung pagnabigat yun, kasama Ronald yan, kasama Irene, katigit-check di Sirmata ni Ilocano. Okay, isang aldaw, ito man pagsaritaan, dito pakasiritaan si Ilocano. Ilocano lang ang mismo, dito Ilocano. Okay, umuna, di Ilocano, di may katlo nga kadakilan nga ethno-linguistic group iti Pilipinas.
ti Ilocano ket nagabot sarita nga i kahit nga sawen nagkapo ken lokok nga kaya namin nga sawen ket bye-bye di kaya nga sawen dagiti tao ti bye-bye okay siya tawagan da pa nga samtoy nga napapasit nga sa umi ditoy siyempre ang mundi sa umi ditoy kung natin so nga samtoy may kadwa ti Ilocano ket Austronesian speaking people di kaya nga sawen at pakainaigan na ti lengguwahe ti Indonesia, Malaysia, Fiji, Mori, Hawayan, Malagsi, Samoan, Tahitian, Kamoro, Tetum, Ken, Paiwan. Kunana. Siguro dito kat Australian, Asian, at dito kat Fiji, Hawaii, kadakwa. So nga, ada ti Pacific, di napakainay ka ti dialekto tayo. May katlo, ti Ilocano ket iso ti kaaduan nga ethnic group nga ag may migrate dito ayan tayo uno tumaltalaw dito yung probinsya tayo di bukod na nga lugar iti 19th century ada 290,000 nga Ilocano nga napanti sa sabaling nga lugar dito sa sabaling nga region kung probinsya dito pagilian tayo lalo di 1903 may kapat ti Ilocano pa iti kaunaan nga ethnic group nga nag-abroad iti 1906 ato ti Ilocano nga nagpa-Hawaii saka mo napunta kang nagburas ti unas well iti kada Washington napanday ka Amerika iti Alaska, California may kalima ti Ilocano jay Hawaii ken at 85% kada ti grupo ti Pilipino nakad ato ti Ilocano iti Hawaii nga talaga kasi di kaduda kita nga panawin umatado pa iti Ilocano ti Balasyo Taaw kas kumaligyan Middle East Hong Kong, Japan, Korea, South Korea, Singapore, Australia, at Canada. Okay, dito lang ti pag-istoryaan ti Ilocano ken ti pinagwaras ti pinagwaras dati sa kalubungan. Okay, dito lang ti trivia ni akong ganita sabi ko matandawang masinatal mo thank you dati ni Jack Ting Ting dati ni akong Glenn bye-bye Apong Glenn. Okay, yung kaya nga rod ng iganti trivia tayo tatangal daw. Amom kasamang Irene, Ilocano kat oray sa dinot papanam kat adalat ta Ilocano. Kasamang Irene, dito sa tayo ko na ni Apong Glenn kat ti Ilocano kat talagang iso ti may katlo kung natatay ayang kaadwan iti puni. Nga dito ket adada kadagiti na duma-dumang luglugar nasyon iti interamente nga lubong. Roger kasamang Ronald. Ket tapno makaduta irugitan kasamang Ronald nga ipadanon dati update iti COVID-19 iti probinsya tayo nga Ilocos Norte ta napintas dati damag nga nang datoy nang pagrubuatan tayo itatang bigat kasamang Ronald ta dati naipakamo ken ni Governor Matthew Marcos Manotok idi laing rabi nga duamanen nga nainayon nga nakarecobre manipud kidatoy tatakaso ti COVID-19. So iti agdama kasamang Ronald dati dua nga nainayon nga baro nga nakarecobre iti probinsya ket ni INC 64 ken ni INC 65. So data ti mangipakita kasamang Ronald nga dati medyo nabayag basit iti panakarecobre dagiti tatang dua kasamang Ronald alalisto dagiti daduma nga talagang ararigan katapag bitlang nga nakarecobre da dagitay naud-udi nga nakaptan iti kaso dati tata COVID-19 kasamang Ronald. So iti agdama ti probinsya tayo ket addaan laengen iti 12 nga aktibo nga kaso iti COVID-19. Sanggasot sa 10 ket maysa dagitay nakarekobren ken syempre datay maysa nga pimusay itay kalabes nga taga iti ili nga sarat. So dagitoy pakasarakan kadagitay addaan iti kaso ti wenno aktibo nga kaso ti COVID-19 ditoy probinsya agpada kasamang Ronald iti first ken second district iti bilang na. Iti first district upat iti siyudad Tilawag ken
duwa iti ili nga vintar. So idnem amin dagiti aktibo nga kaso ti COVID-19 iti umuna nga distrito ti probinsya. Iti may kadwa nga distrito, dua iti ili nga Curimaw, may isa ti ili nga Nueva Era, ken talo iti San Nicolas. So innemet laeng kasama nga Ronald iti aktibo nga kaso ti COVID-19 dito yung probinsya tayo nga Ilocos Norte. When iti may kadwa nga distrito. So agpada ti umuna ken may kadwa distrito nga addaan iti sag-innem nga aktibo nga kaso ti COVID-19. Wen kasama nga Irene, kita karon do sino dito hinaudi ni 64 kini 65 baya. Wen. Ningata ko na laingatan ni daytay very controversy nga ni controversial. INC 67 wen. Jak na pupuutan Jak na puutan. Jak na pupuutan nga rod na nalainganan wenno saan iso nga kitakman do sino dito 64 kini 65 ta nakabaybayag no arigem kasamang Irene ingudwa di ba 120 plus dito COVID positivity probinsya ti Ilocos Norte nanipod bulan ti Marso og pating katatang nga bulan ket teko namon halos kagudwa detoy bilang dagitoy kalalaing ken ti kadagupan tinaga positibo kasamang Irene. Roger kasamang Ronald. So talagang babaen iti tulong dagiti tayo frontliners tayo ken syempre dati tatapan ng papigsada iti immune system dagiti maseknan ket talagang aliston nga makarkarekobre dagiti kaudyan nga kakaso iti COVID-19 no pay dagiti imuno ket siguro talagang napigpigsad jeki mapet karakwada iso nga nabayag kasamang Ronald iti pan nakarekobreda. Alakat ipatpatas mo nga review no sino dati 64 ken 67 kasama kita man nagriga mo ta nakadumot dati dati pagkitkitaan tan pero mi nga nakadumot dati dagiti insursurat mo nawan no recheck da mo man na insurat ko 30 plus dati insursurat ta dita mo namnaman nga kastoy ti karway di kitay matamaan kaditoy COVID-19 kasamang Irene alakat nakapinpintas nga damag kun tayo ta manungal daw ti napalabas awan dagitay na inayon no diket di ininot nga makarekobre dagiti nag-COVID positive iti probinsya tayo nga Ilocos Norte kasamang Irene. Roger kasamang Ronald ket ti pag-asayatan nakadagitoy kasamang Ronald dagitay positibo iti COVID-19 pakayraman dagiti dakadagitay quarantine facilities ngawan iti makasarsarita da ket mabalindan iti tumawag kadagitay hotlines iti probinsya kang ti Speak Up I'm Here hotline kasamang Ronald. So dagitay interesado nga maadaan iti kasarsarita ken nga kasamentan dagitay adda iti problema da nga handang kayat nga i-share kadagitay mamuda dagitay nga problema da mabalin nyo iti tumawag kadagitay tatanga hotline iti Speak Up I'm Here hotline nga sindadaan nga dumngeg kadagitay anyaman kahit yung padanon nga problema yo iti smart talk and text wenusan ti mabalin nyo nga pagtawagan ket ti 0921-952-9236. Ulitek, smart, talk and text ken san 0921-952-9236 iti mabalin nyo nga tawagan. Iti Meta Globe ken Tatsa Mobile wenno TM 0966-461-0706. Ulitek, ti mabalin nyo nga tawagan dagitay ti Simdaket Globe wenno Tatsa Mobile 0966-461-0706. Dagitay mabalin nyo nga tawagan no kasapulan nyo iti dumngeg kadagitay anyaman tatang pampanutan nyo anyaman nga pakaribukan nyo anyaman nga problema yo nga saan nyo nga datay maitalek wenno may share kadagitay am mo papagayam wenno kadagitay tata ipatpatek yo iti biag ngem ket di kasapulan nyo lang ti datay adda iti dumngeg kayo. So dagitay mabalin nyo nga tawagan. Awan napintas kasamang Irene amom dati may isang tao ket di ba no dati problema na no di na dati
Datay kum na dayjay sakit tinakum na dayjay pan nakapasakit na. Di ba dano ka digitay pamati nga isu ti rasonen nga datay makapanunod da iti saan nga naimbag, saan nga datay Dangran dati bagbagida. aging gana nga datay ketelen dati bukod da nga bagi kasamang ari. So napintas daytoy nga gagam gapanan ta da daytoy hotline nga maipaay kadakwada nga inda pagtawagan kasamang ayring kasi nakunam nga di ba digito kita detay mabalin nga handa nga ibaga detay identity dan kasamang ayring. Roger, kasamang Ronald. Basta no datay panagrik na daket kasalang nagtupak ti lubong kadakwada awan ti datay mayat nga dumngeg iti pamati daket awan ti mayat nga dumngeg kadakwada kasamang Ronald. Mabalin dati tumawag karita tata hotline nga kasi ti nadakamat ko iti imununagon daway iti man smart talk and text wenno san get iti globe wenno touch sa mobile kasamang Ronald. So dagiti mabalin tata nga pagtawagan dagiti tata papagayam when dagiti kaprobinsyaan tayo dagiti kakailan tayo nga kasapulan iti dumngeg kadakwada kasamang Ronald. Yes, kasamang Irene, dandanita mabiro ka hindi ti birbiro kan tangem dapat dati biglang at imawag pag report tanda diyan manila mabalinan kun amot. Alawat kasamang Irene. Okay, intasaro drugyanan te giba agawat ka digiti report ket aliso ti oras kasangwanan nga no dapat dati inayo mo pakasek na data kasamang Irene tapang sapsapulak detoy no sino deti 64 kin ani INC 64 kin ni 65 kasama nga Irene no dati i-connect mo detoy manariman pa nga suro sa dakamaten ta kasangwanan nga inta agpastreken ka dagiti report kasamang Irene. Roger, kasamang Ronald iti pay lang pakaseknan dagiti update tata iti COVID-19 iti probinsya tayo nga Ilocos Norte kasamang Ronald ket dagiti pakaseknan dagiti na lockdown dati unan nga nadakamat dati mununagod daway dati syudad ti Lawag ket dati may salaingen nga lugar iti may isang barangay wenti barangay Lapas East kasamang Ronald isulayan ti naka-lockdown iti syudad ti Lawag kadag ito yung Gundaway kasamang Ronald ket ti may saapay kada iti tatakalikagom nga ipadanon ti gobyerno probinsyal dati pakasaktan pa lang iti update iti COVID iti agdama ket kasgete na irakuraktan ti na Gundaway ket na iyaludod dati curfew manipod ti alas 10 ket napagbalinen nga alas 11 iti panangrugi ti curfew iti probinsya tayong Ilocos Norte ken nagpatingga iti alas 4 iti bigat kasamang Ronald ket kagidan daytoy gutguti-guten ni Governor Matthew Marcos Manotok dagiti business establishments when dagiti addaan iti pasdek negosyo nga mangiyaludod iti operasyon da kasamang Ronald tapno iti kastaket saan nga agdurupodop dagiti probinsyaan nga turong kada iti tatanga pasdek negosyo nang nangruna iti oras ti alas 5 aging iti alas 6:30 iti malem kasamang Ronald ket no dayti namnamaenda nga paggatangan da pa ilang aging iti agrabrabii ket sigurado nga maliklikan iti panagdurupodop dagiti kaprobinsyaan iti maysa nga department store wenno sa dinuman nga paggatangan kasamang Ronald. Okay. Nabiro ka kon kasamang Irene. Dagitay gayam do nga taga Marcos, dagitoy sa dagiti bagadang okay. Agasawa. Dagitoy INC 64, 29 years old, may isang lalaki, residente ti Barangay Dakiwag, Marcos, Ilocos Norte, may isang LSI. Nga dagitoy ket may isang asymptomatic idi, nga dagitoy ket ti travel history na ket taga iti Taguig City Metro Manila kasamang Irene. Ken kasama ta dagiti INC 65, 32 years old, babae, taga Barangay Dakiwag, Marcos, Ilocos Norte, may samet lang LSI, ken ti travel history na metlaeng, ket ijay Taguig Metro Manila, ken asymptomatic, ken naakaran, ken ni INC 64, kasamang Irene. Jack Marino, ket dahiti bagbagadang agasawa, kasamang Irene, nga ipetpeteng pa di kita taga Marcos, nga nasaan da nga taga Marcos, kasamang Irene, ngem
siguro akat Mabalin nga sanda nga nagnanaed iti naunday nga panawen kasamang Ronald. Ngem talaga nga Jem Marcos iti puundas. nakaya na kanda mabalim akas jay ko nang kasamang Irene alawan kan isor di bagbaga kay ka apay nga nagbayag nga malaing nga detoy taga Marcosam kung kunak man illegal manan ta isu dagayam detoy tata duwa nga naudi nga nalaingan kasamang Irene. Roger kasamang Ronald ket Barbareng dagiti daduma ket sumarsaruno dameten nga malaingan makarekobre manipod iti dati COVID-19 ket babaen iti panagkarkararag ken kasameten panang surot tayo na imbag karite protocols ken paganurutan nga kasi iti pagpagunam-gunam nga kankanayon ni Governor Matthew Marcos Manotok dati panagusar tayo iti face mask, face shield ken kasameten digiti masansan nga panangugas iti ima iti nadalus nga danom ken kasameten ti sabon ken dati panagusar iti disinfectant no alcohol ket maliklikan dati panakaakar tayo iti daytoy nga sakit ket iti mabiit maisubli iti zero case iti probinsya tayo nga Ilocos Norte ta namnamain mi nga saan laing nga iti gobyerno probinsyal saan laing nga ni Governor Matthew Marcos Manotok ti agkalikagom nga maisubli iti zero case iti probinsya no diket amin tayo nga taga ditoy Ilocos Norte kasamang Ronald. Okay, alawan na partner. Intang roden alawaten digiti report. Ipadanon digiti kadwa tayo umuna nga damag ipadanon kada tayo ni sino engineer data ni Jeff. Okay, dili tong dawa intel alawaten ti report ipadanon kada tayo ni Jefferson Narciso. RPN Radyo Ronda Live Report. Jefferson, good morning and please go ahead. Nagpalagip iti Ilocos Norte Provincial Office wenno INPPO iti saan ang panagusar iti video okay kanunaan na kadigiti lugar nga adda di estudyante adumaldalan ti online class wenno modular learning basar kay Police Lieutenant Colonel Randy Bawid iti panakaliwat iti Ilocos Norte Police Provincial Office nga nakikoordinar kadigiti amin at Chief of Police iti nagduduma nga ini ken syudad iti probinsya mailay iti panagusar ti video okay no kasta nga adda iti class masapol ang kasalita ni Chief of Police di official ti barangay Tatlo Isu ti katulungan na amang sita karigdi ang video okay mangrugi iti Lunes ang gigana iti Biyernes may lagi ti daytoy kuna niya Police Lieutenant Colonel Paul Benedict Parado Chief ti Provincial Operation Unit iti INPPO masapol ang Chief of Police ket ang makikoordinar iti Local Government Unit pero LGU tapno maadaan iti ordinansa mailaing iti panag-operar iti video okay. Inayon na pa'y ano anyaman iti maputar nga ordinansa iti kada LGU ket isuntumet iti may patungpal para ti Sir Matani Lucano RPN Lizar L. Radyo Ronda Batak Jefferson Narciso report. RPN Radyo Ronda Live Report. Sa Jefferson kadaytang report maniud pa lang iti Ilocos Norte Police Provincial Office na pelang kadetoy panang palagip da kadagiti kakailian tayo pelang kadetoy nga panagusar iti video okay machine daytoy ket ada daytoy memorandum itatay na pangalawas ni Apo PD kadagiti sa amin nga Chief of Police nga masapol nga i-monitor da iti respective areas da digitay nagkakanta nga nakapigpig sa ito'y ket makapektar iti panagadal dagiti estudyante. Okay. Ita kung tawa intel nawaten ti sabali pa nga report ipadanon met kada tayo ni Glorina Bayudan. RPN Radyo Ronda Live Report. Yes, Glorina, good morning and please go ahead. May patungpal ti no face mask, no face shield, no entry policy ken iti panakaobserbar ti social distancing. Daytoy ti inrakurak ti Lawag City Police Station digiti schedule para iti panagbisita kadigiti Campus Santo iti syudad ti Lawag para iti panakaobserbar ti Todos Los Santos. Basar ti Lawag City Police Station malukatan digiti Campus Santo ken Memorial Parks para kadigiti agbisita ti alas 7 ti bigat aging gana ti alas 7 ti rabii. Amin a bumisita ket sumrek ken rumuar kadigiti na ituding nga entrance ken exit. Iti panagserrek ket adda ti mapirmaan nga logbook para iti contact tracing purposes. Saan nga makastrek ti Campus Santo wenno Memorial Parks digiti agtawen ti 60 agpangato ken agtawen 21 agpababa agraman kadigiti addaan ti immunodeficiency ken addaan ti health risk ken dagiti masikog. Nasken nga mangipakita digiti agbisita ti proof of validation iti residensyana kas iti
valid IDs, barangay certification kenda dumapay. Naigit nga may pawil maiserek digiti mainom anasangera deadly weapons ken videoke wenno karaoke. Para ti Sirmata ni Ilocano, Glorina Bayudan reporting. RPN Radyo Ronda Live Report. Sa Glorina daytang damag manibod met itibiyang ti PNP Lawag seknan pa lang kadetoy pamalagip damanen seknan pa lang ing tipan nakasurot kadigitay safety protocols seknan pa lang kadetoy panagturong iti Campo Santo wen kadigitay gundabay madlawan tayon digitay Campo Santo turturong nga mapan agdalos no pay ada detoy na ituding alda barangay nga agturong iti kabukbukudan da nga Campo Santo iti Intermente a probinsya. Kaya nagsublindo di programa tayo kalpasan lang kadagiti sumagmamano nga pamalagip tayo lipod ti Technical Studio. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCRL Batak Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Standard Time, alas 6:33. Perdi ka ditalugan nyo mga karonda, ket agbirbiro kayo itinalaka ken di kalidad nga pagpatarimaanan. Lukasta mga karonda, haan kayon nga agpangadwa, taadda dituyan bukod tayo a probinsya, ti mapang namnamaan. Isodayta ti ECF Auto Repair Shop. Ti ECF Auto Repair Shop ket ijaya na dagiti nagduduma a serbisyo kas kadagiti sumaganad, change oil, overhaul, wheel alignment, wheel balancing, engine scanning, under chassis, electrical service, tires and batteries, air conditioning, suspension, brake service, clutch repair ken dumapay. Ken saan la data magatang pay sadyay dagiti nagduduma nga klase tiligay tilugan, car accessories ken dumapay. Ti ECF Auto Repair Shop ket masarakan iti Barangay 3 San Ildefonso, San Nicolas, Ilocos Norte. Dalan laing nga mapan iti San Nicolas Robinsons Mall. Wenno abagatan laing ti PNP San Nicolas, Ilocos Norte. Tinadung informasyon ag-text wenno tumawag kadagiti sumaganad 0998-338-7211 wenno 0917-558-4049. Ti ECF Auto Repair Shop ket kukwa ken imatmatunan dagiti naayat natulong nga agasawa Honorable and Mrs. Elmer Failugna. ECF Auto Repair Shop ipagpatrimaanan ti lugan nga mapangnamnamaan ken mapagtalkan. ECF Auto Repair Shop, the shop we care for your car like no other. ECF Auto Repair Shop. Ti salunat ket isu iti karatgan agameng iti maysa nga tao ngarud masapul nga intay tagibenen iti panagdaldalos tapno mayadayo tayo iti nagduduma iti klase nga sakit. Daytoy nga mensahe nga ingkay nangigan ket isagsagot kada tayo ni Sanggunian Panlalawigan member Dr. Medel Gawat and Family iti siyudad ti Batak ken chairman iti Committee on Health iti Pagpandayan Linteg iti Ilocos Norte. Agbirbiro kay kadi iti naranga kinapintas nga serbisyo apan nakataming dagiti minimayo. Lukas tagagayem ken kabsat sa anen nga agpangadwa ken sa anen nga mapan iti sabali. Agsipod ta adda dituyen probinsya tayo nang runa iti siyudad ti Batak. Ti Jesusa Memorial Home ken di kay tupulos agbabawi ti serbisyo na. Ti Jesusa Memorial Home ken eksperto ken pulido ti serbisyo nga ipaay na kada kayo. Ti Jesusa Memorial Home ket 24 nga oras nga nakalukat. Masarakan ti Jesusa Memorial Home iti dayaen mismo iti Ricarte Park, Barangay Ricarte, iti siyudad ti Batak. Tinadung impormasyon ag-text wenno tumawag iti cellphone number 0917-996-2942. Kukwa ken imatmatunan tinaanos man nakigayem ken alisto akasarsarita Barangay Chairman and Mrs. Sani Kamangeg. Jesusa Memorial Home
ti Memorial Home a kababaan iti presyo iti entero nga Ilocos Norte. Jesusa Memorial Home. Jesusa Memorial Home. Di programa Baro Arimat ken Baro Arimat Music Festival ket naiget as suportaran ti JAJ Furniture Shop. Ti JAJ Furniture Shop ket pagakatangan ken mabalin a pagparamidan kadagiti moderno ken dekildad nga furniture products kas kuma iti sala set, ridaw, cabinet, tugaw, aparador, kitchen table, office table ken dagdumapay nga wood products. Ti JAJ Furniture Shop ket agripero ino agtarimaan kadagiti nagduduma nga kakambitan iti opisina ken pagtingman iti nababa a presyo. Wen gagayem di kalidad lang aruden dagiti magatang sadyay nababapay iti presyo da ken aristupay nga kasarsarita dagiti akin kukwa. Ti JAJ Furniture Shop ket masarakan iti Pestuda along Paway Lake Road, Barangay Baay, City of Batac, Ilocos Norte. Ti dadong impormasyon ag text wenno tumawag iti cellphone number 0927-742-0910. JAJ Furniture Shop, tatak na lagda, moderno ken de kalidad. JAJ Furniture Shop. JAJ Furniture Shop. Sirmata ni Ilocano. Aga tultuloy tiya programa tayo Sirmata ni Ilocano. Dito lang yung estasyon tayo RPN DCRL Radio Ronda Batac. Tapugan tayo tiya may kadwa na 30 minutos ti programa tayo. Iti aday tayo kundawa intero den alawaten tiya sa balipay nga report. Ipadano nga tayo ni kasamang Frances Alegre. Kasamang Frances, good morning and please go ahead. Asikaswen ati gobyerno probinsyal ati panaka ititulo digiti dagang bagi wenno nagatang ti gobyerno probinsyal para itinadaldalos nga panaka ipapel na. Dahiti ket kalpasan may isang resolusyon ti inadal ti sanggunyang panlalawigan pakasekna na iti panangated bileg ken ni Governor Macho Marcos Manotok amang ibagi iti probinsya ti panaka ipila iti masnop a korte wenno ahensyas ti gobyerno iti panaka ititulo na. Segun ken ni Attorney Ermel Labayog, Provincial Legal Officer, adan ti imuna nga may yarngi nga naipasa a resolusyon ken aplikasyon iti administrasyon ni dating gobernador itantan ket Senador Amy Marcos nga masapol iti panaka ipabaruna. Imbatad ti nadakamat nga abogado nga tinasao nga aplikasyon apan nakatitulo dagiti daga iti probinsya ket babaen iti special free patent application iti Department of the Interior and Department of the Environment and Natural Resources Ijaya Central Office. May naigiti daytoy kini daw ti probinsya nga may kanda iti kopya ti listaan iti daga nga bagi ti probinsya akasapulan iti panaka ititulo na. Naamuan akinid daw ti Junta Provincial nga dal iti mang follow up iti DNR iti nasaw nga aplikasyon para iti napaspaspas nga panaka asiktaso na. Iti sa baling bangir di mataga ni misa sa Norma Lagmay Provincial Agriculturist sa itibiyang ti sanggunyang panlalawigan kabayatan ti agtultuloy nga panakadingeg ti kaso administratibo asang sangwen ni Dumalneg Vice Mayor Francis Espiritu. Ti Provincial Agriculturist ti may sa kadagiti testigo ni Mr. Froilan Suniga nang ipila iti reklamo kontra tinadakamat a Vice Mayor. Kinonpirmara ni Mrs. Lagmaya ani Mr. Suniga ket paibilang nga rice trader ken naikan iti dokumentos nga mangipaniknek para iti panangipalubos nga agibiyahe kadagiti essential goods. Inayon na nga daytoy ket adadapay nga napasingketan maibasar ti pamilin ti Department of Agriculture asaan narumbe nga maitantan ti panakabiyahe dagiti kasapulan kas iti panangipasigurado iti masnop ataraon wenno ti makunkuna a food security. Imuna iti daytoy ni Dr. Cheryl Ballesteros nagpirma iti medical certificate ni Mr. Saniga nga isuna ket nadangran ti may sa kadagiti testigo nga dumatag iti sanggunyang panlalawigan ngem saan nga nakatandar gabutay isuna ket nakalive para iti panagsikog na. Kinid daw ni Attorney Roxanne Bareng, legal counsel ni Saniga, ang mapatuludan iti subpena dagiti surmarunumet at testigo nga idatagda ng runa kadagiti agapo iti AM radio station kas iti DCJC ken DCBR para ito sumaruno apanagdingeg inton October 19. Tinasao nga testigo ani misa sa Lagmay ket di malanmed iti cross examination babaen iti legal counsel iti respondent nga ni Attorney Ferdinand Ignacio. Dayta diti nagkaduwa nga damag manipod iti na
putol. Okay, Siguro naputol. ket, agawan signal. Very exciting. Dayjay report na. Dapat lang? Awanin? Awan signal. Baka nagawan Dapat lang, signal. awanin. Okay, awanin. Deden. And Radyo Ronda, live report. Kaya very exciting kung nata kasamang Irene. Detay report na. Gasipod ta nagdatag ni Mrs. Norma Lagmay, ti provincial agriculturist tayo. Iti probinsya tayo, kabayatan detoy naiwayat nga pa nag-investigar. Iti biyang ti Sanggunyan Panalwigan. Seknan pailaing kada ito'y sangsangwen nga reklamo ni Vice Mayor Francis Espirito. Alangan naman nga, balbalasubas ni Mrs. Nagbay. Alam na. Di ba, di report, tayo lawas na nga may tagtiguray lang yan, datay panang pirma ni Apo Governor. Dato'y preventive suspension ti Vice Mayor. And anytime from now, kung naday di report ni manager, malagip ko pa nga ma-serve kung na nakasamang Irene. Ti biyang dati iti biyang ti ili nga dumalneg di Vice Mayor Francis Espirito kasamang Ronald ket iti kaudyan nga press conference ni Governor na kunana nga sanpay nga dimanon ken kuana dati tata na pasa iti sangguniang panlalawigan na kasamang Ronald iururay na ket no iti pakaseknan ni Mayor Boying Valdez iti ili nga San Nicolas iso iti Mayor Uray Japan naka-serve na kasamang Ronald. Okay. So handa nga naggida na ya. Saan kasamang Ronald tanaw do dimet nga naipadanon iti gobernador dati tata kaso kontra kini Vice Mayor Francis Espirito. No siya kamang tintingitin kasama nga rin ket di ba kitay testigo ket alalaon da iti palawag iti tumunggal may sa kastay na kunakon alaket kunamat ni Mrs. Lagmay nga lehitimo nga ni Apo Mr. Suligaya nga dito ket talagang agi rice trader iti kitay essential wala dito produkto nga irik wenno pagay kasamang Irene. Roger kasamang Ronald. Okay, nang itulo din iti oras tayon. Alas 6:44 tuloy-tuloy ti programa tayo Sir Mata Ilocano. Idaro din iti sa malipay ngayon ta mapagsalitaan na kasamang Irene tap ni kasakit adado di kitay may padanon tang impormasyon damdamag kadigiti so amin nga dudumega iti estasyon tayo ken aga buybuya pailaeng partner iti na duma-duma pasertigo mo. Yes, kasamang Ronald get in connection pa ilaing kadati tata panaglukaten ti turismo iti Region 1 pakairamanan ti syudad ti Baguio kasamang Ronald iti biyang ti gobyerno probinsyal ket linukatandaan dati tata Ilocos Norte Visitor Center nga masarakan iti bypass road iti syudad ti Lawag kasamang Ronald kang runana iti asideg iti Ilocano Migrants Monument kasamang Ronald ket ti agrama nakasaganan detoy para kadaytay digiti umay nga turista ken syempre digiti umili kasamang Ronald nga interesado nga gatang kadaytay nga dumaduma nga produkto iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. So dagiti tata dagiti produkto kabukbukudan nga produkto iti probinsya ketadan nga magatang iti Ilocos Norte Visitor Center nga masarakan iti Ilocano Migrants Monument along bypass road kasamang Ronald ket dagiti tata iti mangi pakita nga talaga nga nakasaganan iti probinsya tayo nga mangawat kadaytay sangaili tayo kasamang Ronald. Ken kasamet ten iti pailaing beneg iti turismo iti daytoy nga aldaw kang runan into numalem ket maisuwat dati libre nga konsyerto nga maawagan ti Ilocos San Junes Drive-In Concert kasamang Ronald maisangkat nga mismo dayto iti Suba San Junes iti Barangay Suba ti iling Paway ket ditoy nga maitampok da Joe Angeles ti kasameten ti Better Than Noise ken ti Slippery
when wet kasamang Ronald no pay kasta ket tagapo kadatay napinget nga kalikagom ni Governor Matthew Marcos sa Manotok nga maipasigurado deti panakamantenar iti dua nga metro nga kaadayo iti tunggal maysa ket dagitay lang umuna nga 30 nga dati nakapalistaw nakarehistro dati naisa ang katata nga pre-registration iti mabalin nga mapan agbuya into no malem dati tata nga konsyerto kasamang Ronald ken kasamiten masapul nga masurot dagiti naiyatnag nga guidelines. Karaman dito kasama nga Ronald, datay kasi ti nakon-nakon, iti mo na nagundaway, datay 30 nga na imuna nga nakarehistro, dati na yuswat nga pre-registration, kati so da iti mabalin nga mapan agbuya into no malem kasama nga Ronald. Ken kasamiten dagiti participantes ket masapol nga surutan da dagiti minimum health guidelines yung dagiti paganurutan ken laglagi penda dati panagusarda iti face mask ken kasamiten ti face shield. Ti dagiti pay daduma kasama nga Ronald nga guidelines dagiti participantes ket masapol nga i-accomplish da dati health declaration form sakbay iti nasong event. So masapol nga sakbay mapanda into no malem agbuya ket na i-submitirdan dati tata nga health declaration form. Ken dagiti senior citizens ken dagiti aga 22 ket may agpawaba ket sanda mabalin iti mapan agbuya kidati tata nga konsyerto. So dijay dati social distancing ket talaga nga stricto nga monitoren dagiti maseknan kang runan na kadagiti otoridad. Dagiti tata luglugan, dagiti tata mapan agbuya ket masapol nga obserbaren dagiti private transportation guidelines nga manglimitar laing iti dua nga tao iti tunggal ro kasamang Ronald. Ken kasamiten dagiti behikulo ket masapol nga dati sumango iti activity area no dagitoy ket naka-parking kasamang Ronald. Ken dagitoy dumapay nga pagalagadan wenno paganurutan ket naiyammo karito aminen tata nga mapan agbuya into numalem so mabalin karito gagundaway ket amudan dagitoy araramidan da kang runan kasamang Ronald dati ang mabalin dagitoy nga panangitugot karitay taraon wenno mainom nga masapul nga dagitay itugot da ket reusable containers dati pakaikabilan dagitoy tatang taraon wenno inumenda kasamang Ronald saan nga mabalin dagitay maibenleng dagitay maminti dagitay plastic kasamang Ronald tapno iti kastakit masigurado dati panaka mantener iti kinadalos iti aglawlaw. Okay, so 30 digitay may umuna nga mapan agbuya kasamang Irene. Talagang 30 lang kasamang Ronald. So digitay mo na nga nagpailista. Digitay So kasano ti kabayagda nga mapan agbuya kasamang Irene? Aging nga malpas dati tata maisengkat nga konsyerto dati Ilocos San Junes Drive-In concert kasamang Ronald. So into no alas malem mangrugit alas 5 so medyo napundot pa lang. Napundot pa lang. Malemen kasamang Ronald no kada nga gundaway nga dato yung Timbermans ket talaga nga medyo sumipngeten no ti 5:30 ket medyo sumipngeten kasamang Ronald. Alawen ti pagluganan da libre. DJ mapan dagitay luganda kasamang Ronald. Luganda. Okay, lawen. Di na tayo gundaway inti alawaten ng ti report. Ipanalong kada tayo ni kasamang Sita Makalipis. RPN Radyo Ronda Live Report. Yes, kasamang Sita, good morning and please go ahead, nakariin kan. Report to kasamang Ronald at kasamang IRA. Lagyan kayo sa Department of Transportation and Communication sa Public Utility Modernization Program. DDPS kinakarong epekto sa COVID-19 pandemic dari di driver ken digiti pamilyada. Dahil dito mo nagutawa yung panagtitipod digiti na malider di transport group sipod lockdown anang idano ni ti arungaing digiti shifted drivers and operators ken ni Senador Amy Marcos iti may summit and greet via Zoom.
Kung natin Senadora at Angkel, nag-send na ito, kaya ni Marigrigan at driver, dagiti traditional jeepney, itidandani pito ang bulan ng community quarantine. Kunan ni Marcos, chairperson, the Senate Committee on Economic Affairs, ang palpalaman, dagiti drivers, kapunta mabisinan, dagiti pamilyada, kagita rin pa nagbayad na pa iti upa ti balay, pagbayad iti danom, kyan silaw, kinag-serve iti inaldaw-aldaw. Kung natin Senadora nga arig na naisap sa pera, dagiti traditional jeep, nga puta arig na pinapuran, ti DOTR. When the Department of Transportation can lead transportation and franchising the regulatory board, dagiti operators ti bus, can modernize jeeps nga in palubos nga biyahe, kariti ruta nga dali ti dakyan ang mapastrek. Kung napay ni Marcos, imbes sa tulungan, dagiti jeepney drivers, iti parawen ti pandemya, iron dawayan pa iti LTFRB ken DOTR, ti lockdown, tapno ipilit ti PUV modernization program, sakpay pa iti COVID, ket saan nakapelan dito dagiti marigrigat at drivers. Tinakamat ni Senadora Marcos nga ora 80,000 pesos, di may payatulog, ken mangtagmet ti DOTR ti 5,000 pesos agas subsidy saan peling of the state o itap na magagatag iti may sa unit iti modernization jeep. Kuna na pa, ngawan pa iti naawat at social amelioration program na nusap iti jeepney drivers kapot ingin una ti DSWD iti beneficiaryo iti Pantawid Pamilyang Pilipino Reno for Peace. Kamiyatan na investigan ni Assistant Provincial Engineer Lani Dakiwag iti Provincial Engineering Office nga agtutuloy dagiti ada proyekto da kariti hospital ti probinsya pangiramanan iti panakarait pa iti 9 na 5 beds para iti isolation room iti Governor Roque Ablan Senior Memorial Hospital. Involved naman sa ti Grasma kariti recipient ti World Bank COVID-19 Emergency Response Project tap na masungbatan iti kasapulan dagiti umili no at bilang ang dagiti mapektaran iti infeksyon. Kuna na nga iti ipayapundo ti World Bank, malaksit pa iti tulong ti gobyerno provincial, kas impasigurado ni Ilocos Norte Governor Matthew Marcos Manotoc. Imunang yan yun ay unay ti gobernador ang kasapulan nga dalata di nakalagan ng isolation rooms, tap na di sindadan ang pagyanan di suwang peta kailan, a locally stranded individual can be turning overseas Filipino workers at akaran iti virus. Kasamang sita. Kasamang sita. Para iti sirmat, yes. Kita mo dito i-picture mo kada ito grip report ka. Kasamang sita. Yes. Kita mo dito picture mo kada ito pa nag-grip report mo ket permit last bang mo dito eh. Abo. Kasaya. Wan kita mo to. Okay, alawen. Thank you. Alawen, dito si Damang, nagkatuan report. Malibor iti provincial capital, kay Senado para iti sirmatan ni Ilocano, Sita Magalipis, reporting. RPN Radyo Ronda Live Report. Okay, di ganda kong daway kagayam ka absata. Iti sa palipay nga damag. Intayon iti interview portion ti programa tayo. Okay, partner. Yes, partner, keta nakagasgasa tayo itatang bigat iti Martes adat iti linya tayo ti peso manager iti probinsya tayo nga Ilocos Norte ni Mrs. Anne-Marie Lisette Bitangcor at 1. Ket pagdamagan tayo kaditay update iti opisina da kasamang Ronald ngem kasangwanan na alaan tapay dati pangablaw na kaditi mang tartarabay iti programa tayo sirmata ni Ilocano. Ma'am, good morning. Morning and good morning to all. Ma'am, mabalin nga maamuan no anyan iti update dati tatakariton ni Kuya Mat, ma'am. Yes, tuloy na po tayo sa na negosyo sa kariton ni Kuya Mat. Bukas na po yung seminar and training para sa mga beneficiaries natin. So, adan to maangay nga seminar ken training tuno bigat ken tuno Thursday hanggang Friday. So, talo nga aldaw, ma'am? Yes po. Ma'am, masadin no iti pakaisi ang gatan dati tata seminar? EJ to Centennial Arena. Ma'am, asino dagiti tata na awis nga agbaling nga kas speaker kaya dati seminar, ma'am? When adan to umay nga speaker tayo from DTI ket i-discuss nanto digij basic requirements no kasanon to ag-security business permit ken anapay digid do mga certification ken requirements para ti business ken syempre ag-conduct tayo to pay ti seminar for them for the basic food safety ken good manufacturing.
Ma'am, dagiti beneficiaries tayo ket paspasig nga kitay returning overseas sa Filipinos, ma'am. Yes, the beneficiaries tayo ket digijay displaced worker na OFW ken isudapay lang ti umuna tayo nga beneficiaries dadan po sumarasaro no para digijay dagtumapay nga nawanan ti trabaho dahil dito nga pandemic. Mabalin nga ma'am no mano dagitay umuna nga beneficiaryo, ma'am. Yung muna beneficiaries tayo pala nga po ket 50 da ta maikantay to isuda ti kariton nga paglakwanda ken adan to initial capital da nga worth 2,000 pesos. Maiyawat ton nga dagos, ma'am, deti tatakariton da ken kasama ten deti pagpakauna nga puunan da paman nga malpas deti seminar, ma'am. Tunumal pas ti seminar da ken palpas tayong tulang DJ kariton kasi dediket i-personalize tayo nga itet ti probinsya tapno agtultuloy ito ken nabaybayag tong pagnegosyoan da. Ma'am, damit iti kalikagom nga i-follow up ni kasama nga Ronald Domingo, ma'am. Okay. Ma'am, mano digitay agdalan ti seminar, ma'am, ken nakapilyan ka di amin nga munisipyo, ma'am? Yes po, di may nag-apply nga walk-in applicants di opisina tayo ti Peso ket in-accommodate tayo isuda so di nag-submit ti complete requirements ti dating programa tayo ket isuda ti napili nga beneficiary para dito in na negosyo sa kariton. Okay, so adan to pa iti may kadwa nga bansada daytoy, ma'am? Yes po, adan to pa'y sumarsaro nung second batch para kadeti nga programa tayo apo. Ma'am, malaksid kita ti tatain na negosyo sa kariton ni Kuya Mat. Ada ka di pa dagiti daduma, ma'am, nga update when aktibidad nga iswat iti opisina tayo, ma'am. Nagtultuloy lang ta deti pinagtulong tayo dagiti nawanan ti trabaho, mabalindala to may ti opisina tayo tapno may gisubmit resume daw when sa baling kenda duma credential data ta matulungan tayo nga may kan isuda ti trabaho. Ma'am, adan iti update na dati naisangkat iti nga job fair no kasano iti kaado dagitay naakomodar kadagitay nakipartisipar, ma'am, nga kumpanya, ma'am. Ado ti naakomodar tayo nga ado naakomodar tayo nga job seekers ken ado ti na i-place tayo met nga job seekers idi job fair tayo. So iti agdama, ma'am, awan pa iti plano para iti sumaron manen nga panakaisayang kat iti job fair. Awan pa ngem pakaamuan da kayon tumanin apo no adan tuman mapasang nga maganap nga job fair when special recruitment ito'y probinsya tayo. Okay, ma'am, no dapat kitay kalikago mo nga ipadanon nga in formasyon kada kitay kaprobinsyaan tayo alam mo dati nga gundaway, ma'am. Nayayabak amin digijay awan trabaho na hangking nga maawan ng tinamnama nga awan ti pagtrabahuanin ket adat to iti Quezon Provincial patapno tumulong kanyayo may kilat opisina mi from Monday to Friday ken may yuited ti resume yo. Thank you. Okay, thank you very much, ma'am. Sige, thank you, ma'am. Radyo Ronda News Exclusive. Okay, partner. Yes, so DJ kasama Ronald, the Provincial Peso Manager ni Mrs. Anne-Marie Lisette Bitangcor at one. Keta dati kang runan tata nga mai-yuswat into no bigat aging into no biyernes dati seminar para karitay beneficiaryo tiin na negosyo sa kariton ni Kuya Mat kasamang Ronald. Keta daytoy ket para karitay displaced workers, displaced overseas Filipino workers kasamang Ronald talaga nga eksklusibo para kadakwada kaptay iti panagsublida dito'y probinsya kalpasan nga naapektaran iti COVID-19 dagitay trabaho da iti sabaling pagilian ket iti panagawid da awanen ti mabalinda nga pamastrekan nga batay pangalaan da iti agserbi iti pamilya da so napanunutan ni Governor Matthew Marcos Manotoc iti panaka-iuswat wenno panakay-patungpal ti nasa nga programa kasamang Ronald. Alakat napintas tap no di kasakit makatulong para kanigitay
babasit nga aga negnegosyo. So daytino ka kariton ni In na negosyo sa kariton ni okay. Kuya Matt. Daytino ka ket dito ilako dano ka kasamang Irene na dumaduma? Na duma-duma kasamang Ronald nga kabukbukudan nga produkto iti probinsya kung nga ditay panaglako iti makmakan wenno saan kasamang Ronald Iti natnateng. mabalin da taglako tinatnateng ken prutas kasamang Ronald. When napinta sa para kaditay adayo ti sentro kasamang Irene tapni ka saketa imagine dajay panglugana da kariton wano datay bisikleta kun atayo man ket talagang napintas nga kitkitain kasamang Irene. Roger kasamang Ronald. Okay, nang itulo din iti oras tayon, alas 7:02. Iti dati kong daway, intay danon, dati mauding nga mapagsalitaan iti dati kong daway kasamang Irene. Then itanto idanon dati announcement iti biyang ti Ilocos Norte Electric Cooperative tada dito schedule ti panagapukaw ti serbisyo ti kuryente tatanga bigat kasamang Irene. Yes, kasamang Ronald, so malaksid karitay tata na rakuraktan ti muno nagodaway iti pakaseknan iti beneg iti turismo no ditay mariro ket no Huwebes dito Oktubre 15. When? 15. Sunto niti panang rugi, panakalukat diti turismo para iti intero nga Luzon. Ngem agpapan ka rito, keta santay pa nga namuan iti guidelines. So yurore tayo no matuloy, dito tatangapan nakalukat iti turismo para iti intero nga Luzon. Kasamang Ronald, ket mamati tayo nga no iti biyang iti panakalukat ti turismo iti Region 1, ken kasama ten iti syudad ti Baguio katawan unay pa lang dagitay turista sigurado nga no intero nga Luzon ket adu ti umay iti Region 1 kasamang Ronald syempre iti Region 1 mas napinpintas ken nataltalged iti salunat iti Region 1 no may dasig karite dadto mga luglugar so mabalin nga adu dagitay agkalikagong marupmar karite bukod nga probinsya umay da iti Region 1 kasamang Ronald so padaanan dagitay tata mai yetnag nga paganurutan iti dayto nga panakalukat iti turismo para iti intero nga Luzon no talaga nga maipatungpalen iti masungad nga Oktubre 15. Amom Luzon kanang kasamang Irene ket pakairamanen ti sumagmamanong paset ti Region 4, 3, 2 and 1 kasamang Irene. Yes, kasamang Ronald. Yala ket one dito inter-province one inter-region ket agdamag tanong ka nga ron kitay pasyenta nga pagturungan dagitay turista kasamang Irene awam mapay kunada kasamang Irene. Wen kasamang Ronald data syempre kaskada tayo iti Ilocos Norte ket tayo norte rumwar ket marik natay met nga natalged tayo iti probinsya tayo so siguro dagitay kaprobinsyaan ket mas kayat dati mapadayon nagpasyar ket napipintas nga lugar napipintas nga buya iti bukod tayo nga probinsya ngem iti rumwar da pay lang mapan iti sabali nga probinsya dito Region 1 kasamang Ronald ngem no dati Luzon nga kasitin ako na ket sigurado nga adu dagitay kayat da iti rumwar karitay bukod da nga probinsya nga maibilang nga sanpay nga nataliged iti panakai-11 iti salunat kadagito tata nga luglugar kasamang Ronald. Right na dapat dagitay agsalsaludsod nga kulak mat na dagitay agsaludsod open to kadin dagitay provincial buses kunada ket open kanumatan into no 15 kunada October 15 kunada ay hantay masigurado kunakmat kasamang Irene ta adumot dagitay agsalsaludsod nga dagitay provincial buses ket open to kanumeten kung kunada ngem hantay sigurado kunakmet. Okay? Tidate kun dawa intay kamakam deti report ipatanong kada tayo ni Station Manager Rod Sadjan. RPN Radyo Ronda Live Report. Yes, Manager, good morning and please go ahead. Nagtalinayad at talo ti aktibo kaso ti COVID-19 ti siyudad Tawag nagpapadang residente ti Barangay 32C, La Paz East. Ngem awanen tinaynayon pa nga kaso sipo di Oktubre 4 ti dato tawen. Ngem nagtalinayad nga naka-lockdown ti nadakamat nga barangay ginganen ti Oktubre 18. Iti dato tawen tapno listo ti contact tracing ti City Health Office kadagiti nakapulpulapul dagiti talo nagpositibo ken kasemeten tapno marapdan ti panagwaras ti virus iti Karuba barangay. Dinawat ni Mayor Michael Marcos Kion ti suporta ken paragananos perlaing dagiti bumarangay tekdama sitwasyon da ken paramet laing dito ti pagsayatan ti barangay ken ti pamilyada. Idagdama 20 ket mesan dagiti nakarekobre awang natpati ni report pimusay tinasaong virus iti syudad.
Umabot na 22,971 dahil din nakakumpleto iti 14-day quarantine na idinto nga 102 wano sa kasot katwa dahil iti madama ang naka-quarantine kada iti isolation facilities di syudad ken ti probinsya nga Ilocos Norte. Mangnamnaman ni Kyon iti ininoten nga panakalapit ti panagwaras ti virus iti syudad ken maragpat laing datoy babayan ti kooperasyon ti amin nga umili iti syudad ti Lawag. Deta ti damag manipod iti City Hall para ti Sirmatan Ilocano ti RPN TCRL Radyo Ronda Batak. Rod Sadjan reporting. RPN Radyo Ronda Live Report. Okay, kasi yan natakamattatay kasama nga rin katalakat sang kamay sa kumati probinsya tayo nga Ilocos Norte nga awanen digitay mapektaran ken kasama ten malaingan kuman digitay nabat bati pay kasamang Irene sa nga puliket upat digitay digitay active cases tay pa lang seknan pa lang ditoy COVID-19 ditoy probinsya tayo nga Ilocos Norte mano digitay naka-recover Sa nga puliket doon sa kasama nga aywen sa nga puliket 2 tapos mano digitay naka-recover 111 111 okay ano wen na partner no dati pakamo maniba diti Ilocos Norte la tri-cooperative okay para kadigitay anpay nga makamo dati pa nagpukaw ti serbisyo ti kuryente tatang tumbigat gayam Martes tataya tumbigat Oktubre 14 October 14 aldaw ti Miyerkules alas 7:30 ti bigat aging gana ti oras ti alas 6 ti malem sa nga pulong oras ken 30 minutos digiti lugar nga mapektaran di Tabakara whole area except barangay Pasyukan, Sangil, Ganagan, Kadaratan, Pungto, Kabusligan, Pasngal, Sitio Sentro o Barangay Kasilyan and most part of Barangay Buyon. Dita Pasukin, Barangay Pangil and Sitio Rango o Barangay Darupidip. Dita Vintar, Barangay 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7. Dagiti business establishment nga mapektaran, Bacara Medical Center, Bacara Municipal Hall, Inward Prime Water, Bacara Public Market, and Bintar Municipal Hall. Cause of interruption, relocation of 3-phase primary line due to the road due to DPWH road widening project and simultaneous distribution line maintenance kuno na to. So dete pa nagiyakad naman di linya ti INEC gapo pa lang kada ito'y pan nakaapektarda kada ito'y road widening project babaen iti Department of Public Works and Highways. Okay partner? Yes, partner. So, naglablabes manen iti oras. So, itinagan nga rod iti gobyerno provinsyal. Nga dadoluan ni Governor di kapigan nag-shoutout. Juan, okay. Lagi tayo pa-shoutout ta sa mga Irene. Kablaon talatan da manang Irene ay manang Marilyn Inyosa ni dakita tatay. So, kada Ma'am Joyce Villanueva. Ken kasama ten kablaon tayo pay. Ni Manang Lorna de la Cruz. Good morning Sir Ronald and Ma'am Irene and to all listeners and viewers, stay safe and God bless. Kung ano to'y ni Sir Ronald Saludares, Mr. Jeff Cabias, ni FJ Bragas Balisakan, ken ni Manang Delia Raleca Dodwaco. Kasama ni Apo Sanggo niyang Bayan Member Amor Macalma Bagarino, dita pinili Ilocos Norte. Ken amin namin latan nga agbuybuya dumdumngeg asaan mi ama inaganan. Okay partner? Yes, partner ken kablawan tapay daman ng Leonie Tungpalan ken manang Flor Ragoho dita Canada ken syempre ni Josie Rokutan. Ken syempre happy listening, happy watching kasi nako nam tatay mo nagunaway ken ni Comadre Marilyn Inyosa. Itinagan ti gobyerno probinsyal nga idadawluan ni Governor Matthew Marcos Manotok ti Communications and Media Office. Idadawluan ni Miss Maria Rona Isabel Dawang tuy pagayam yung agyaman ti panang tartarabay ti programa Sirmatan Ilocano Irene Ringor. Nakadwa tayo meten nga nagservi ti technical department ni Engineer Mike Ramos. Itinagan ni Apong Glenn, ni Station Manager Rod Sadjan, kasamatan ni kasamang Frances Alegre, ni kasamang Sita Makalipis, ni Jefferson Narciso, ken kasamatan ken ni Glorina Bayudan. Nangkitkita ti seguridad de stasyon tayo ni Mr. Jimmy Castillo, tuy namutibiyang ni Ronald Domingo, magibatbati ti imbagdamag na imbag nga bigat tayo amin na sangapada, padaananen ti sumar programa, kasangga at kalusugan, manid pa lang kay ni Mr. James Agustin Banyaga. Babay na po. Nangyaganyo ti programa ti Sirmatan ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Padaanan iti sumarunong nga paragparang manenda ti programa. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano.
and Radio Philippines Network. Radyo Ronda DZRL Batak. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.